MS 2.3 down. 2.3 ni tung che down de. 2.3 ni tung che down de. Yes and long live. Yes and long live. Go back. 2.3 down. 2.3 Nothing must stay. Nothing must stay. Nothing must stay. I'm pregnant. I'm pregnant. Tôm kè vàng có pleng nè ma. Tôm kè vàng có pleng nè ma. Nothing must stay. Nothing must stay. Nothing must stay. MS 2.3 go back. Tuan nang litum pini Ladakh people sit in demonstration kang ninang koklo. Sipini nilitum KSA Bukla District Committee pen Ladakh Center ahi chino nilitum thonta hini aphan labang so dharna dolo sikache song nang ko aputha ke lai no non he jo litum lamdon kache togalong la close 2.3 bang nilitum chedon nunde pula bang so ang thekche paklang lo la solo bo nilitum CM to include ja ko la autonomous state matela article 244 la Indian constitution long edo la sobota pa chuneng nilitum la soni aputha nilitum pini jasemet pe la dharna bang silalo nilitum bang pathalo nitum lasdang so lamdon kache togalong ke nitum kabilo charlie song in benstame ladang monsam long ke bang nitum alang nitum han churu par piklo pen kurwang thupa jelo sila poson dak hong long nang te pot la pen hala dak latum alang tum ke damtang ni 5 fi lobang so september chek lolong lamdon kache togalong penangana close do kedo ana close tame niltum thange jong dama thaiwe la pen niltum puingtum te jada close ong tame si hala dak hala bang so close no isi ke thitan ke na hok tan etum karbiang long kedo e barin e to tumhan isi kan au thitan do la ke na tum nong si e close la bang so e koda lo lang lo tan de nan tum 2.3 hala dak close 2.3 ko theklong hala dak bang ke sit ke ba bang ke dak kedo ana ke phansi long ko biasa open si pindah lo hala dak ma nasi labang so putang ni tum ke jedon nun de lo la so putang sin tum dak hana do lo la pen ke bang jia la ni tame ni tum labang so sit ke hang hoi ka prek akhe tumani piti bulong ni tum kan bindo salia songai pen asam ta jedon sini tum bange la son sini tum ke dam tangan ni tame bolong ko maji long da se song lo la pen pini le thota ni tum bolong Bukla district committee pen da katil tu se talong tame ni tum bang so hana tame tu la pen la solo bo ni tum article 244 f tame itum bang penangan karbiang lo arat la pentimasor arat tu maning thelo je labang so lamdon kache togalong ke autonomous state ke nang pipo bon pu bang ke ning thelo ni tumana ning thelo na woi pip stame hala dak bang ke avedelo article 244 e bang ke na bai ning duk pi khanjang lo kopi ko son pene alang li tum tin song pro ritim tang tang kyora song dum tala bang ke tok phone ne de lo la kunani katik ku kana ho dokoga theklo na si la so lo got bang ni tum bang e puthot hala so aklos long mate ekor long tok phone pe de puling le eli tum bang hembre kache song ge aveden nang puma pula pugali de hembrek na betum che song bom ne chala dak tok pon peder posi tum pajut kogi pula pusong gali je tum penangan awe de epo awe tum mena che song lo je hembrek phan ge je nitum karbilo chale song men tame abatai che song lo je nitum la kese long si member dolo pulotang ne tum ke chengsi ke first and foremost ke labang etung hembrek phan ge ning dolo si labang so hembrek pens tame nitum mange ke che song mange ahir pang tang raku athema non ke do bom lage tum langnam pulotang de BJP government tum alang li tum tame nili sorsaring tum te de tame punang ko pala MS 2.3 down. MS 2.3 down. 2.3 ni tung che down de. 2.3 ni tung che down de. Yes and long live. Yes and long live. Go back. 2.3 down. 2.3 Nothing must stay. Nothing must stay. Nothing must stay. I'm pregnant. I'm pregnant. Pachun nang ma. Tôm kè vàng có pleng nang ma. Tôm kè vàng có pleng nang ma. Nothing must stay. Nothing must stay. Nothing must stay. MS 2.3 go back. Tuan nang litum pini Ladakh people sit in demonstration kang ninang koklo. Sipini nilitum KSA Bukla District Committee pen Ladakh Center ahi chino nilitum thonta hini aphan labang so dharna dolo
sika chisong nang ko aputhak ke lai lo non he jo litum lamdon ka che tokalong la close 2.3 bang nitum chedon nunde pula bang so ang thek che paklang lo la solo ba nitum CM to ning je akola autonomous state matela article 244 a Indian constitution long edo la sobata pa chunai bisin nitum la soni aputhak sin nitum pini jasement pen la dan thapna bai silalo nitum bang bathalo je tum las bang so lamdon ka che tokalong ke nitum kabilo charli song hin ben tame ladang monsam long ke bang ke nil tum alang litum han choro par piklo pen kurwang thupa jelo sila poson dak hong long nang tet pot la pen hala dak latum alang tum ke dam tang ni 5 di bang so September chek lolong lamdon ka che tokalong penang ana close do ke do ana close tame nil tum thange jong dama thaibe la pen nil tum puing te jara close ong tame si hala dak hala bang so close tong isi ke thitan ke na hok tan etum karbiang long ke do he barin he to tum han isi kan hok ke tan do la ke na tum nong si e close la bang so e koda lo lang lo tan de nan tum 2.3 hala dak close 2.3 ko thek long hala dak bang ke seat ke ba bang ke dak ke do ana ke phansi long ko biasa se open si pitel lo hala dak bang nasi labang so putang nil tum ke jedon nun de lo la so putang sin tum dak hana do lo la pen ke bang jia la ni tame ni tum labang so seat ke ang hoi ka break akhe tumani piti bulong ni tum kan bindo salia songai pen asam da jedon sini tum bange la son sini tum ke dam tangan ni tame bolong ko ma jilong da se song lo la pen pini le thota ni tum bolong Bukulya district committee pen da katil ti se senta long tame ni tum bang so hana tame do la pen la so lo itum article 244 f tame itum bang penangan Karbiang lo arat la pentima sor arat tu maning khelo je la bangso lamdon ka che toga long ke autonomous state ke nang pipo bon pu bang ke ning khelo ni tumana ning khelo na woi pit sta me hala dak bang ke avedelo article 244 e bang ke na mai ning tu pi khang lo ko pi ko son pende alang li tu bisin song pro bisin kang tang jora song dum tala bang ke che tok phone ne de lo la kuna ni katik tu kana ho do ka theklo na si la so lo ko bang ni tu bang ke puthot hala so aklos long mate ekor long tok phone pede puling le eli tu bang hempre ka che song ke avedel nang ko ma pula kali de hembrek na betum che song bom ne jala dak tok kon peder posi tum pajut ko i pula pusang gali je itum penangan awe de epo awe tum mena che song lo je hembrek ka phan ge je nitum karbilo chale song men tame abatai che song lo je nitum la kese long si member dolo pulotang ne tum ke jengsi ke fatan foremost ke labang e tum hembrek phan ge ning dolo je labang so hembrek fans tame nitum mange ke che song mange ahir pangtang raku athema non ke do bom lagi tum langnam pulotang de BJP government tum alang li tum tame nili sorsaring tum te de tame punang ko